horas ma banta haganupan, salam manogot ma. Tadah partondian na das tongah-tongahta, ai ma ibuat humbani tanggal 3 Mei 2023, 5 Musa 28 ayat 56, tapi paima ai martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami, parholong ni atei, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu Tuhan, bani pasu-pasu pakon panramotion-Mu, janah boi hanami Tuhan puho ibagas malas ni uhur, na mangkorjahon haganupan horja-Mu. Tapi halani ai Tuhan, pargogohi Ham ma hanami, marhiteihon ni hata-Mu na siholon do sitongah-tongah nami. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan nami Jesus Kristus, hanami martonggo pakon martarima kasih. Amen. Banta haganupan, hata ni Tuhan, 5 Musa 28 ayat 56 ibasahon hanami tongah-tongahta. Puang-puang siunjahan anjaha siminggalan i tongah-tongahmu, na sopak manondolkon tapak-tapak ni naheini hu tanoh halani jengesni pakon minggalni, serleng do matani marsimburu mangidah paramangonni sandiri, mangidah anakni pakon boruni. Bahasa Indonesia ihatahon, perempuan yang lemah dan manja di antaramu, yang tidak pernah mencoba menjejakkan telapak kakinya ke tanah karena sifatnya yang lemah dan manja itu, akan kesal terhadap suaminya sendiri, atau terhadap anak laki-laki atau anak perempuannya. Hita ganupan, halak na porsaya humbani Tuhan, hata ni Tuhan na das hu tongah-tongahta na laho mampargogohi hita, sihol patekaskon hu tongah-tongahta, naha do bani panorang ai ternyata bangsa Israel yang sudah mulai jauh dengan Tuhan, yang sudah sangat tidak lagi bertuhan, mereka diberikan sejenis hukuman kepada mereka, di mana Tuhan menjauhkan dirinya terhadap bangsanya, yang membuat mereka dalam kesusahan, yang membuat mereka di dalam keputusasaan. Makanya firman Tuhan yang sampai kepada kita diingatkan ternyata tentang seorang perempuan yang manja, yang tidak mau menginjakkan kakinya sendiri ke tanah, dan dalam situasi yang seperti itu mereka sangat membutuhkan sekali yang disebut sokongan dalam kehidupan mereka. Tetapi yang dia mensalahkan adalah anaknya, suaminya, dan anak perempuannya. Apa yang dimaksud di sana? Karena ternyata kekurangan, kelemahan, dan ketidakberdayaan mereka yang membuat mereka kehilangan dirinya sendiri, yang membuat mereka tidak tahu arah apa pun yang mereka kerjakan. Pada akhirnya mereka hanya tahu menyalahkan diri sendiri, menyalahkan orang lain. Oleh karena itu, firman Tuhan ingin sampai kepada kita mengingatkan, kedekatan kepada Tuhan akan membuahkan berkat yang luar biasa. Kedekatan kepada Tuhan akan mendatangkan berkat yang begitu luar biasa, yang bisa memenuhi kita dalam segala hal, yang tidak harus menyalahkan orang lain, tapi kita menyalahkan diri kita karena ketidakmampuan kita untuk bekerja, tapi kita akan diberkati dalam segala hal, kita akan diberikan berkat dalam setiap pekerjaan kita. Maka dari itu, andalkanlah Tuhan dalam semua pekerjaan, jangan buat Tuhan berpaling dari kita, jangan buat Tuhan marah kepada kita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan, bani hata-Mu na tongon ondos i tongah-tongah nami, pargogohi Ham ma hanami Tuhan, ase boi hanami mangkorjahon in, gabe margogoh hanami, bani haganupan na ihorjahon hanami pe, Ham do ibaen hanami na gabe tadah partondian nami, Ham do ibaen hanami gabe batar-batar nami, ase tongon boi hanami mandompakkon na masa bani goluh nami. Sonai homa ni Tuhan, bani goluh nami sadari on Tuhan, ipondos ma bagas tangan-Mu, totap ma ibagas panramotion na humbamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan nami Jesus Kristus, na martonggo pakon martarima kasih. Amen.